ir-eu khoerghaq mae lawr laer, maqkhaeq boersan ghaq zeur ghaq mirnae maqkhaeq ir-a, maqshir boersan ghaq mirnae maqshir-a. Khoerghaq lawq maqngeur mirnae shirlar mya laer tsafler laer aer-eu baqdanae, teumirnae haeq-eu ghaq bae ghaq laer ngaq pirma nar tov lof aernaeq laf-a lawr de. Tov mar-iq, heu jarbyaq lanq nae bae maqngeur mar-iq, heughaq nae bae mawr-aer aqjox-aer bae-eu la laer aernar, uqbaw mir banq-anr jav nga jer laer, mirbaw uq-anr banq-anr jav nga laer, uqmir heu maqsiq larni jav nga laer, uq-anr maqbanq lar laer maqjav, uqbanq uqnae tser ghae, uqmov uqnaeq shawq ghae de laer, uq-aq myav haw aqzar tsaq-ir laer, maqkhaeq boersan ghaq zeur ghaq nae bae nga laer aernaeq laf laf-a lawr. Mir-anr maqbanq lar laer maqjav, mirbanq mirnae tser, mirmur mirnaeq shawq ghae de laer, heughaq nae bae nga laer, uq hawr mir yawkaq maqbanq ni shawrlar ghaq mawr-iq, uqbaw mir maqbanq-a, mirbaw uq-anr maqbanq, uqsawr mirtsa khaeqbanq kaq-anr byavbyav aqtsar tsaeqle mir-a laer, iqnan tsaeqluf-eu nanrma heudov lar-a laer maeqnaeq laf-a lawr de. Uqbaw mir maqbanq, uqmur mir maqmur, maermaer murmur jeuqkhoeq dovle mir-a laer, heulof-aer aer nga-a lawr de. Maermaer murmur jeuqkhoeq dovle ngae, jeuqkhoeq aqkuir lawr maqmawr, ciqlawq mirshawr dae-anr yaf le, nanlawq uqshawr dmr nya dav ngae uqdmr pyeuflar mir-a laer, dmrdzaq aqyaer lan dzaq dovle mir-a laer, jeuqkhoeq maqjer aryaer maqjer, jeuqkhoeq jer aryaer jer ngae, khmqmaer cirjur zaqbyaq saq-anr uiryoer aqzar yawduq bawle mir-a laer ircuf dovle nga. Ciqlawq yuf maqbaw, nanlawq yuf maqbaw, uiryoer maqloq, uirshawr lanq-anr yoerle ngae, Miqyaer maqkhaeq boersan ghaq zeur heughaq nae bae nga. Khoernar, mirtsaq khoertav, mirtsaq hawr-eu mqtaer jav maqloq ni, mirtsaq-euq saqlanq arbawr deuq javlar nyani, sanqsiq maqsaef-aq sanqlaer maqgawr mir-a laer, sanqsiq paerpyaq ghaq cu ghae-awr, sanqsiq saef-ir nga, niqsiq saef-ir nga. Sanqsiq saef-aer sanqlaer gawr ngae, lawrkhmq bawr nar pavcar daef-awr khmqmaer shirtsav tawqloq daeflar mir-a laer, niqsiq saef-awr ni laer gawr ngae, lawrkhmq bawr lafboer ganq davlar, lawrkhmq nir tanr ni yar tsaq yawqgawv le mir-a laer, sanqsiq nuisiq saef-awr nae bae ghaq jir-awr nae mirtsaq, arlawq, dzanrbae aqlanq heughaq-anr bae, dzanrbae aqlanq mqtiv khoer nae gale laer, mirtsawr khoertav mirdzanr mrle laer, uqdzanr dzanr jeq-aq sanqpaq aqghanr mirtsmq daef-aer zaq le, mirtsawr khoertav dzoeqdzaq daeq le laer kurkaq taef nga. Teumirnae ngaq pirma aer-eu nar, bae-eu ghaq nar, maqkhaeq boersan ghaq zeur, maqshir-eu boersan ghaq ghaq, Kalizaq deuq nar Miqyaer laer heughaq kur nga. Teumirnae dawq kurpav heu-aq tiqjeq maqngeur. Aqdui aqkaq aqnymr lartsa paw ir-euq aqkaq tiqdeuq, siqsawr pavnav paw oe-euq aqkaq tiqdeuq, khmq kheuq-eu pawdzer ir-euq aqkaq deuq, Miqyaer heughaq-anr aqjox kur nga laer nar, mawrmir laer kur-eu nga. Arlawq de mawrmir. Teumirnae kurpav khoer-aq tiqjeq maqngeur. Aerkhawf bae-euq yawsanr ghaq-anr noeqpoeq paq-aer ghae-eu, bae-euq yawsanr ghaq-anr noeqmuiq paq-aer ghae-eu, dzanrbae aqlanq nae bae maqngeur. Dzanrbae aqlanq mqtiv khoer-anr gale-awr mirtsawr khoertav mirdzanr mrle-euq, mirtsawr khoertav dzoeqdzaq daeqle ngae, dzanrbae aqlanq shar pyaqzar maqbyawv-a khmqmaer lorma kuirduq taq-euq nga laer, uqdzanr dzanr jeq-aq sanqpaq aqghanr mirtsmq daef-aer zaq le ngae, mirtsawr khoertav dzoeqdzaq daeq ngae, sanqpaq aqghanr shir ngae-aq sheuqghaq maqbyov, sheuqghaq bof lavbof dur jaev yaf nga, dzoeqdzaq maqbyov, arlawq tiqjir sar tiqjir dzoeqdzaq kale-eu nga. Teumirnae Jarlif lafkhoer mawrlar-eu ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq tiv, yawzaq tif-anr nae maeqhu paw gui le ngae, Kalizaq-euq Jarlif lafkhoer ngamaf guiluf gar mawrlar-eu, ardanq bae ngae Miqyaer mq hawr mir-anr bae-euq mqmir heu pyawqnaq maqsiq larni, yawbanq yawlanr javluf gar yawshaef javlar-awq. Mir ircuf tiqjeq dzaq-anr uiq-ir-awq. Mirtsaq dovlar-awq. Ngaqshaq ngaqder jawrlar-awq. Mirtsaq shaqjaev taef-awr Miqyaer-euq safbaw-anr ngae tsawrhaq pyeuf dovlar laer Kalizaq heulof jan le. Uqshoe ngaq nae aerlef-eu Miqyaer heughaq dirni heulof bae nga. Teumirnae aqdui aqkaq yawmyaq pov arlawq bae-euq Miqyaer maqkhaeq boersan ghaq zeur heughaq aqjox bae nga. Tiqjeq sar tiqjeq aqjox bae nga laer caw tser ler-eu maqdan khawf ngeur, maqya caw tser ler-eu khawf ngeur-eu baqdanae zagaq-eu khoer arlawq, mqjanr janr ho lafbuiq mae dzer lawq ngaq da jir ni khaqmae tiqbyan ni marcav laer ngaeqlar mae arlawq, mirjanr aqja byan aqlanq laer aerkhawf nymr pov jawr aqgeu ghaq laer kur kur kur-euq khoer maqtsaq-eu navmaqtser-aq, bae-eu ghaq-anr bae noeqpoeq-eu noeqmuiq-eu tsaq nga laer iqnan ardanq bae dawq-anr aernaeq mawf mir-a. Uqmaq uqghanr uqdzanr laer jav nga aqdui aqkaq dawq Jarlif lafkhoer arlawq mqtav ghaqkhaer Jeqlurbeq, Mirgeqlav, Gaqbeqlav, Seqlaqfeq laer kur-eu mqtav ghaqkhaer bafmur heulof-aer jawr-eu mae. De teumirnae iqnan baenaeq laf-euq Miqyaer-euq garkawv javluf ngae, muiq-eu mirkhanq baenaeq laf-euq mae. Muiq-eu mirkhanq taq-eu meuq-anr yajawr-eu arlawq iqnan Yawshuif dav-eu Yawshuif anaeq-eu taq-eu meuq-anr yajawr-eu heu, muiq-eu mirkhanq taq-eu sanqpaq muiq-eu mirnae zaqlanr deuq sar nga lawr arlawq de. Mirkhanq khoertav nae aqnaq ba tif laer maqaer lawq nmr khawf tsaqtsaq ni muiq-eu meuq taq meuq mir-a. Arlawq shaqzanq nargawr hawpir naeqlaf-eu, jeqtaf jeqdov maqbaw ni hawpir naeqlaf-eu sanqpaq sanqma ghae zawr muiq-eu meuq taq meuq-anr Miqyaer baenaeq laf-euq lafkhoer yajawr-eu mae. Khoernae gar nae par yawkaq nar, muiq-eu pu baenaeq laf-awr arlawq de, muiq-eu pu yawqzawq maqsar nar darma, yawqpu maqsar nar pulanr-euq naqbir naqngeuq arlawq. Aqbur tsawr-eu aqyuif ardov tsaqjoe gar yawtaq jawr nga arlawq, dov tsaqjoe bawlor maf-anr nae tiqshaev sar tiqshaev aqdui paqmir kaq pu-anr tsovnaeq laf-awr, pu maqmuiq-eu aqpu, paqmir kaq pu heu-aq nawmaf gharduq taef muiq maqngeur nya arlawq. Ngaq gharduq ghae muiq laer-aq, nawr aqjeq tsawrjeuq le saqlaq-or laer narhaq lar. Aqgar irkeuv hawq naeq lawr lawq, uqcir yawbyaq byaq laer cir-eu khoerdeuq ma lawr nar, paqmir kaq-eu tsawrjeuq nya laer aer-a arlawq de. Nar teumirnae pu maqmuiq-eu aqpu, pu-eu aqyuif aqtsu deuq arlawq, sheuqmaeq naeqlaf-awr ardov tsaqjoe-anr nae tiqshaev sar tiqshaev, pu tsov aqyuif deuq arlawq, zaqguq khaeq-anr tsawrkhav geuf ngae, tsawrkhav lafzaq nyiq paw pyav-aq, zaqnmr daeka dawqdzar maqmyaq. Tsawrkhav dawqtmr nyiq paw dzerdzaq zoq ngae, zaqnmr daeka dawqghof maqdov. Khaeqzaq kaq-anr jirjoe jirjoe danrdzaq nyiq paw diqdzoer ngae-aq, khaeqzaq dzer nae maqtsi ni, pu tsov naeqlaf-euq aqyuif aqtsu deuq ghae muiqdui dui-awr guiqlanq huiqdui paq-aer ghae-eu pu pyeuf nga arlawq. Muiq-eu nymr bae naeqlaf nga iqnan yawshuif hawsher jirlov ni, heugar mawrlar deuq navmaqtser lafov paw ir ghae ngae yur ghawqloeni ni tsovtaq-awr, lafov keuv tsovka ghae mirtsaq ghawqloeni ni jav-eu guiqlanq heudeuq za nga arlawq de. Teumirnae muiq-eu nymr bae naeqlaf Miqyaer-anr guiqlanq-anr jaceuq duidui-eu tsaq mae. Miqyaer Jarlif lafkhoer haw ngae, Kalizaq janjeq jankawv lafkhoer arlawq, 1500 khof laer tae kakhof ghae-awr nae, khoerngae yaq-anr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Miqyaer aernaeq-eu, Ngar nawmaf-anr Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae sheuqdov Miqyaer le. Teumirnae nawmaf Kaqnav mirkhanq-anr le-anr yurmuiq ya tsov ngae, ngaq guiqlanq-anr taqngaer de laer, ardanq baedov ir uqduq tanq bawrtsanq dawqmaeq ngaq dmq tiq dmq lafkhoer Miqyaer yawkhav khav-aer aernaeq-euq mae. Teumirnae iqnan zaqma aqyawf paeq-eu zawqjir haw ghae le nar, aqduimaf heugar jawrluf yawqghaq navluf ardanq bae ngae nae heu tiv-anr lardov nya maqngeur-a. Lafov jawrgar nae sheuqdav dov naeqlaf-awr, yawmuiq jawrmuiq-eu, jawrzar muiq-eu, jawrduq muiq-eu artiv-anr yajawr ni Miqyaer sheuqghae naeqlaf-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aernaeq laf-euq lof-aer iqnan bae-eu Miqyaer-anr bae guiqlanq huiqma laer aerkhof heu-aq tsaq duidui nga laer, aerkhof paq-aer ghae-eu nga laer ardanq bae-eu dawq lafkhoer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nyiq dawq tiqdawq dzawgeuf lar-eu jeq arlawq, bosav naeqlaf-euq Miqyaer. Bosav naeqlaf-euq Miqyaer aer ngae, Miqyaer aqjeq bosav naeqlaf gar aer la? Miqyaer bosav naeqlaf-euq Miqyaer laer aer ngae, aqjeq janrnaeq laf la laer aernar, Miqyaer maqbosav lawnmr-aq, aqdui tsawrhaqzaq geufmawf-eu jeq, za mawf-eu jeq, yawqha pyeufler mawf-eu lof-aer maqjanr dov nya. Guiqlanq mqtav jav mir-a lafyur maqnya, zanrzanr mqtav jav mir-a lafnyaef-aer maqciv-a. Yaerbif mir lafkhawf yarkmr-a, yaerbir mir lafzaq yadaq ngae, yurmuiq heulof tsov nya-eu, saeqdaq heulof pan nya-eu, pan nya nga laer-aq, saeqdaq tsawqdav lar-eu saeqdaq pyeuf nyani, Miqyaer-euq guiqlanq pyeuf-eu mae. Arlawq, pan nya-euq saeqdaq khoer tsawqtoeq ghof-ir-awr nae piqtaeq-eu ghawqmyani jav. Arlawq, aerkhawf saeqdaq yapan yur yatsov yur tsawrjir lafkhoer daef-eu zawqjir tsawqdav lar nyani, guiqlanq zale-eu heu-aq, guiqlanq mqtav jav mir lafyur tsaq-eu lof-aer, zanrzanr mqtav jav mir lafnyaef tsaq-eu lof-aer, arlawq, pu ghof lof-aer yurma yatsov-eu heu arnavni guiqlanq huiqma laer Miqyaer-anr aernaeq paq ghae nga. Arlawq, aqdui guiqlanq huiqma laer iqnan lof kurghof-ir nae taef maqngeur, yawqha taer jawr ngae khawf Miqyaer guiqlanq-anr, guiqlanq bif-eu yawsanr guiqlanq huiqma laer aerkhof-eu taqngae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Arlawq, huqba maqshaq zaq laer maqjawr nga. Huqshaq nanqba tiqjawr jir, huqba maqmaeq zaq laer maqjawr, huqmaeq nanqba tiqjawr bov ngae, aqcawq maqshaq ghaq nar tiqjawr dur-a laer. Arlawq de. Teumirnae aqdui aqkaq dawqdaq nar, shaq ngae shaqler shaqyar lawrtaw tiqkawq maqmr maqngeur laer, shaqler shaqyar lawrtaw tiqkawq mr ngae, lawrtaw khoerkawv bar nae-aq coeqgaq pov laer maqaer, lawrtaw khoerkawv bar nae hawqmaeq lof lar taef-a laer, coeqler uqmof zaqmar tiq mawr cu ngae, zaqmar khoermawr bar nae coeqgaq pov laer maqaer, zaqmar khoermawr bar nae purlanr jeqtaf tiqdaer mar ler-awr, aqcawq sanqtser jeqpav kakawq danq-anr le ngae, jeqdov yawlanr aqcawq smrnaf dzaeq laer maqaer, jeqdov yawlanr aqcawq smrnaf panqlar taef-a laer, dawqdaq daqtaq khoer iqnan zaqma paeya zawqjir-anr keuvle nga. Arlawq, aqcawq taf-aer dzaeq laer maqngeur khawf, aqcawq navpanq ni Miqyaer guiqlanq bif-awr heulof za-euq mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ni heu-aq tsaq duidui mae. Arlawq de, Miqyaer-euq guiqlanq maqngeur lawnmr-aq, guiqlanq laer aer-eu jeq aqdui maqjanr nya. Teumirnae Miqyaer arhuba aqdui Aqda Miqyaer, Miqyaer laer kur-eu maqsiq nya nae khoerngae-aq, dawq-eu maeqnan ngaeq-aer cawqkhof ler nar ngaeq-aer guiqlanq garkawv, yaerbof mir lafkhawf yarkhmr mae jeq, yaerbof mir lafzaq yadaq mae laer boftaq nga de. Yarmr-euq maeqnan guiqlanq maqcaw nar yarmaf maqmr gar dur-a laer nga. Teumirnae iqnan yarmr-euq maeqnan guiqlanq caw-awr nae yurma jirma yatsov-euq ghaq arnavni guiqlanq huiq nga. Arnavni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq-aer ghae nga. Arlawq, yurmaf tsawrhaq oeqsaer dawr arlawq de. Teumirnae ovsov-eu karpaer-eu saeqdaq-euq maeqnan guiqlanq caw-eu mirnae tiqkhof sar tiqkhof arlawq yur tsov huiq tsov jir-eu guiqlanq heu za nga. Tov mar-aer uqshoe aer dzeur yaf lawr guiqlanq oe zar garma jav nga. Arlawq, yawqha khar za mawf lof zanya maqngeur nga. Kalizaq jan jeq jan kawv lafkhoer hawlar nar guiqlanq oe zar garma khoer-aq, Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 17-anr muiqdui byandui dui guiqlanq Aqda Miqyaer jawrgar nae oe-euq mae laer aer-a. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 10 yawzaq 22-anr kharmr kharza zale nya maqngar, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae bawle zale-eu mae. Heudawq ngar yawnyir nyir ghae ngae hawkhof ghae nar, aqdui aqkaq ardu ka-awr caer ka-awr aqzaf cu-awr aqnymq mawrner cu-awr nae yawdaef daef aryaq lafkhoer ngaq ha yawnyir ghae ngae, tiqzawq lawr nav uqshawq yawnav-aer tur yar uqcif zanr-ir gar ngae taer ghoflar mae. Yawqnan navluf mr dzaq khawf dawr khoer hawq maqdzaq luf nya, hawqmaeq ircuf shaq-eu mae. Tiqzawq lawr nav aqcawq jeq nan ir-awr nae mr dzaq khawf dawr-eu khawf, yar mr maeqnan guiqlanq keuv nar caer sheuq caer-ir dzaqkaq kufni guiqlanq keuvle nya mae. Guiqlanq teu yawqha janrnya maqnga, Jarlif lafkhoer boftaq-euq kharmr kharza zale nya maqngar, Miqyaer guiqlanq baqdanae bawle zale-eu mae. Jaceuq sanqbof 127 yawzaq 2 lafkhoer boftaq-euq, Miqyaer-anr gaq-eu zawqjir gharduq yufkhav luf ngae dzaqteuv dawrteuv guiqlanq bi keuv ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae kapae-euq dzartsoeq laeqdawv-aq pyurshuir pyeuflar-awr nae guiqlanq zale-euq mirnae, Miqyaer bosav naeqlaf-eu guiqlanq huiqma laer arlawq, kapae saeqdaq yapan-awr hawqdzaq dzaqduq yapan-euq mirnae guiqlanq huiqma laer aernaeq paq ghae nga arlawq. Arhu ba aqdui aqkaq khanqga oe ngae, khanqguiq lawqbyav-aer oe ngae arlawq, tsawrmawq dawqdaq daq heulof jav nga. Dmrgui laf-euq pawr khanqga taq ir laer, dmrgui laf-euq pawr khanqga ir ngae jeuqbar ngaeq-ir-ar jir dzaw ngaeq naq-a jir laer, aerkhawf pawrka le-eu deuq nae daqpar-euq jeq nga lawr arlawq. Paqmir kaq pu heu pawrka le ngae, ngar aer-eu, ngar yawnyir ngae ja yagaq lawr nar, tsaqjuq lawrtav maf, tsaqjuq lawrtav maf laer aer-eu yagaq arlawq. Deuq khoerjur maf nae arhu ba-euq tsawrmawq deuq nae daqpar nga. Artawr taef maqngeur laer, dmrgui ngaeq-ir-ar jir dzaw ngaeq naq laer taef maqngeur laer pawrle-eu deuq nae daqpar nga. Laeqghoq tiqnir pyar smrkhov dzaqkar dov dmrgui meuq-aer jav nga jer laer, artawr tiqnir pyar smrkhov hawmaeq lof dmrgui meuq-aer jav nga laer, miqkhoeq duqduq maqdov khanqlanr dzaq-ar shaqtaer kov kov maqdov shaqjaq dzaq-eu, kuir nae maqzoq dav tov khoermanr laer-eu iqnan-eu garlar deuq garma can car aqsur aqlar le arlawq. Arhu ba nar-or, garma can ngaq manr-euq manr kaq gar haw naeq lar lawr de. Lafnae maqmr-anr yarma kawqmuiq dov, miqkhoeq duqduq maqdov khanqlanr dzaq ngae, lafnae maqmr-anr beqbui shaevlaf ghaq-eu dmrgui meuq-aer jav nga laer dawqdaq daqpar nae pawrka le-euq mirnae, aqbawr khoerghaq-anr cawmawr nya lawnmr-aq guiqlanq huiqma laer yawr aernaeq khof paq-aer ghae nya. Miqyaer-euq guiqlanq khoerghaq-euq dawq-anr bae cawle-awr nae iqnan aqdui jawrgar keuvle taq-euq mae de. Iqnan pyeuflar taq-euq mae. Miqyaer bosav naeqlaf-euq mirnae mae. Aqcuiv yadaq par law nar, arlawq, aqbawr khoerghaq nae daq-eu gar aqcir cuiv taer yadaq par law nar, paqmir mirtsaq saqcur deur bo le laer ghawqma bawr yawr-aq khar kale bawq tsoq-eu navmaqtser, kapae arbawr-aq khar kale bawq tsoq-awr, kapae tiqkhof kar aqsurkhov dzaqkar dov nga laer, siqloer tiqpov ka mir aqsurkhov hawmaeq lof-eu nga laer, heu-aq paqmir kaqpu-anr javlar taq-awr nae, heu yur taev maqngeur tiq yur sar tiq yur, arhu ba ardov tsaqjoe maf pu tsov danqbae ngae-aq, kapae-euq saeqdaq heulof bi jav-awr heulof bi daefle laer nmr maqnoeq mawrnya. Aerkhawf aqyawfmaf guiqlanq-anr ghae maqngaer duidui paq-aer ghae-eu pu tsov-euq aqyuif pyeuf-awr nae, iqnan keuvni mirkhanq-anr keuvni tsawrmyanr muiq-awr nae, tsawrtaer dov-awr nae noeqpoeq duidui tiq ghaq pyeuf mae arlawq de. Teumirnae aqdui-euq pu-euq ghanrcae ghae Miqyaer-euq guiqlanq gaq keuvle-awr nae, guiqlanq heulof za-euq mirnae, Miqyaer-aq bosav naeqlaf-eu Miqyaer nga laer, teumirnae aqdui Miqyaer noeqmuiq lafkhoer maeqhu paw ghae yawdaef daef-awr mr dzaq khawf dawr kar-eu laer, nyiq dawq tiq dawq lafkhoer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Arsaq saqyar-eu smr dawq tiq dawq dzawgeuf-eu jeq, uvlanr naeqlaf-euq Miqyaer. Jaceuq-eu sanqbof 127 yawzaq 1-eu lafkhoer, arlawq, Miqyaer nae bi uvlanr-awq laer, Miqyaer nae uvlanr maqngeur nar, uqcif maqyuf ni miqbeuv baf-eu deuq nae bi lof khawf tiqjeq gardanr maqtsoeq-a laer aer-a. Tov mawr-iq puq seme lawqmov khoer maqzif gar maqmuiq gar aer nga lor laer nar, maqngeur-a arlawq de. Aerkhawf uvlanr-eu jeq laer aer-eu teu, arhu ba nar aqdui yawshuif tsov ngae haeq heu iqnan nar Miqyaer-anr anaeq-awr, Miqyaer-or, nawr uvlanr naeqlaf laer aer-eu dawq nga lawr. Arhu nar aqdui heulof-aer maqsiq nya-eu mirnae, aqjeq-a laer nar, Miqyaer bi uvlanr le maqsiq nya mirnae, yur tsov danqbae lar-eu, khawr zeur ka danqbae lar-eu laer ghae ngae, dzanrkuiq yadeq-a. Arlawq, dzanrkuiq khoer aqjeq-a laer nar, aqkuiq khoermawr nae dzanrmir yarmir guqlar gar zuiv le laer, yur-eu lof tsov ghaq nar-ur ngae nar shmr-eu lof-aer maqya janr-eu mirnae, arlawq, darkawq taer yadeuv-eu mirnae, sanqma uqbymq zaqlar-eu maeqsiq, sanqcawq civ zaqlar-eu maeqsiq, bawrgur ngoqdanq zaqlar-eu maeqsiq, teumirnae sanq-anr zuiv-eu tsuifmyaeq saef le laer tsuifmyaeq nae yabi zuiv-aq. Aerkhawf iqnan arlawq de, nawr uvlanr naeqlaf Miqyaer-or laer anaeq-eu jeq nar, aqdui khoerjeq-anr ghoe-awr nae bi ghaqler-eu laer maqngeur. Arlawq, dzeurlar ngae uvlanr nae guiqlanq bifnaeq laf-eu taef maqngeur. Maeqhu paw yamr dzaq ya khawf dawr-eu, yur-eu yur tafler-awr nae zawqjir-eu jir lafkhoer tafler-awr nae kharjawr-eu tsawrhaq mr dzaq khawf dawr ghae-eu lafkhoer maeqhu paw khawf nawr uvlanr naeqlaf laer Baoq huiq Miqyaer-anr anaeq-eu jeq pyeuf mae. Bi uvlanr-eu jeq pyeuf mae. Arlawq, nymrlof nymrsanr aqma janr nga. De, pusanr, cuqsanr, mirsanr, Mirdzoeq tsaqpov lo deur, uqdzoeq uqdur dur khoer, uirdzoeq uirkhanr sanqlo laer dzoeq-eu jav nga. Aerkhawf iqnan Miqyaer maqkhaeq birtsov aqzeur bae-euq yawsanr ghaq-anr anaeq-awr lafjeuq shar-eu teu-aq, heugar dzoeq-eu mqdzoeq mirdzoeq heugar dzoeq-eu deuq navmaqtser, baoq huiq ghaq pyeuf gar anaeq-awr uvlanr le naeqlaf laer anaeq-eu jeq pyeuf mae. Aqdui aqkaq zirgar dzanrgaq lafkhoer le nar, Jadae-eu laftav mirkhaq uqjir jir yur tsov, Jadae mirkhaq mirkhawv shaer yur tsov, mirkhawv shaer yur-aq miqlawr maqdov-a laer dur-aq, mirkhawv shaer yur miqlawq dov ngae khanqgeuq lawq byav oe-awr, heukhanq gale aqkaq beuq serme yur tsov nga lawq. Heukhanq gale aqkaq beuq serme yur tsov. Heugar heu uqjir jir yur tsov taq gar maeq-aer nya. Kaqbeuq serme navmaqtser jir le-a, heulof-aer uqjir jir yur tsov le laer ngeur nar arlawq. Heukhanq gale kaqbeuq serme yur tsov-awr zif nga arlawq. Ghawqmya yarkhof aerkhawf ni maqshir tiqzir gmq-eu maqngeur mirnae, aqkaq dawqdaq jav lof-aer yawdui baw nga arlawq. Tiq yar khoertav zaqnyir maqdaef, tiq tanr khoer-aq bartsanq sanq maqdzov, tiq mir khoer-aq lolawq maqdzov, gapeuq gapyov le jav nga. Aerkhawf aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan ngar aernaeq mawf nar, mqtav mirkhanq shir khawq ser yur tsov arlawq. Kalizaq Jarlif lafkhoer boftaq-euq Jadae laftav mirkhanq uqjir jir yur tsov, Jadae mirkhanq mirkhawv shaer yur tsov, heukhanq gale kaqbeuq serme yur tsov ngae, mqtav mirkhanq shir khawq ser yur tsov. Panmaeq sanqbof yawhuiq 21 yawzaq 21-anr, mirkhanq khoerkhanq-anr lekeuv ngae, shuir nae khawq taq gar jawq-anr bican ma laer aer-a. Tawrmawr-aer heukhanq jir-awr heuzir jir shaw taf nar, aqjeq pyeuf khawf pyeuf haw-awq ngir lawr laer tsawrhaq ghawqmya ghaq awq yar laf ni heulof aer-a. Maqngeur-a. Jawrduq nyiq tsanr jav garma Kalizaq taef-aer maqngeur arlawq. Iqnan nar garkawv khoergar ir-anr nae teunav nar maqja. Arcir cuiv toeqmaeq naeq taef-a. Tanqpanq khoerpav lekeuv nar yawmuiq yawsar jawrduq jawrler-a laer jan ma aqdui. Teumirnae tanqpanq-anr lekeuv ngae khaqjeq nae jeq tser jeq tser-aer maqshawr-eu tsawrhaq dar maqle-anr nya mir-aer, maqshawr-eu jawrduq yajawr ir-a laer jawrduq nyiq tsanr javluf-euq mae. Heuzir-anr daef ngae-euq jawr-eu jawrduq navmaqtser, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer boftaq-euq shuir khawq saer taw taq-euq tanqpanq-eu khoerpav mqtav mirkhanq laer kur-eu Miqyaer nae laeqhmq taq jawrduq-anr jawrler nyani iqnan arlawq. Yeqsur Kali-anr ghoe-eu lafkhoer khoergar yajawr lerni zawqjir teq-awr zawqjir yur tsov yapyeuf mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Larkeuv taq-eu deuq ghae, heukhanq-anr daef ngae-euq tiqzir gharduq taef maqngeur, khoerkhanq-anr yajawr-eu yawduq baw mirnae, mqtav mirkhanq shuir yur tsov khoer nawq jawrduq pyeuf nyani, iqnan Miqyaer-euq guiqlanq za-eu zawq yur jir mirnae arlawq. Miqyaer sheuqdov naeqlaf-awr, Miqyaer bosav naeqlaf-awr, yurshuf jirshuf ya tsov-awr guiqlanq za-euq mirnae, daqyan-anr ha-eu yur jir bipyeuf lawr. Aqcawq guiqlanq zani arlawq. Nyiq dawq tiqdawq, Miqyaer-euq dawq zaw-eu yur jir bipyeuf lawr. Miqyaer-anr ghoe-eu, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu, Miqyaer-euq dawq mirkhanq-anr gaqdoe ir nyani. Smr arlawq, Miqyaer gar mrzaq-anr ha-eu yur jir bipyeuf lawr. Miqyaer-euq guiqlanq mirkhanq doeni gaqdoe ir ni, arsaq saq-eu dawq heulof-aer aernaeq mawf mir-a arlawq de. Tiq, baenaeq laf-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu taqngaer. Bae-euq garkawv iqnan aqcuiv yawmyaq yagaq-euq mae arlawq. Miqyaer-aq heulof bae nga. Bae-euq garkawv baenaeq laf-euq yawsanr jaceuq taqngaer. Nyiq, bosav naeqlaf-euq Miqyaer-anr guiqlanq huiqkhof-eu taqngaer. Miqyaer maqbosav lawnmr-aq, ngar ngar heulof-aer daefdov lar nya maqngeur, ngar ngar yawmuiq heulof tsov nya maqngeur, ngar ngar saeqdaq heulof pan nya maqngeur, keuvle taq-eu jeq heu aqyaer bifmir lafkhawf khmr-euq ma laer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu taqngaer. Smr dawq tiqdawq, uvlanr naeqlaf-euq Miqyaer-anr taqhuiq-awr yawzeu baw taqngaer. Aqmyanluf maeqhu paw Miqyaer uvlanr lafkhoer zawqjir teq-eu lafkhoer yawdaef daef kar-eu. Zawqjir khoertav gar uiq taq-eu yawqghaq navluf tsawrma tsawrkhav aqyuif aqnyir deuq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer laqkhaq caer nae sar-eu guiqlanq yawdzanr keuvle luf laer heumyavni ngaeq-awr nae ghaq bif-awr nae arsaq heugar saq ma arlawq. Miqyaer bosav.